Da. Board games. Let's go. Nice. Oh, drum roll. Let's go. Do, wrth gwrs, ni yn Llangrag. Oh, come on! Yes! Come on! Dwi eisiau edrych o gwmpas y stafell yn gweld just talent ym hobman. Wow. Dyma nhw. Dyma nhw. Bril. Dwi'n edrych ymlaen at y sioe dalent. Dwi'n edrych ymlaen. Diolch, Lewis. Oedd e'n quite the epilog. Newn ni ddim rhoi clap arall i ti, achos rhaid ofn ti'n dechrau eto. Sorry. Just i esbonio trefn bore yma, ni gyd efo'n gilydd bore yma am yr awr nesaf. Wedyn byddwn ni'n cael paned ac amser i'r plant o 3 oed i 11 oed ar ieuenctid i fynd i'r gwaith gwahanol. Wedyn byddwn ni, yr oedolion a'r gweddill, yn dod nôl fan hyn ar ôl amser paned hefyd ar gyfer gledd gyda Arfon Jones. So dyna sy'n digwydd nes ymlaen, ond nesaf ni'n mynd i cael John a Jack lan. John, Jack a Ridge yn mynd i... So, Wel, pwy sy'n barod i gael parti bore yma? Chi'n barod i gael parti? Os chi'n barod i gael parti, sefyll ar eich traed. Os chi ddim yn barod i gael parti, sefyll ar y cadeiriau. A wedyn bydd hwnna'n neud i chi eisiau gael parti, hyd yn oed yn fwy. Plant, dwi eisiau gweld chi'n dawnsio. Os dwi'n methu gweld chi, then dwi'n methu gweld chi'n dawnsio. So ewch ar y cadeiriau neu, dewch lawr i'r ffrynt. Dwi eisiau gweld ni'n dathlu ac yn dawnsio bore yma. Mae Iesu yn fyw, mae'n amser i ni ddathlu yr atgyfodiad efo'n gilydd. Byd a boen a'n brysur ddod
Ydw i ymlaen? Yes. Anhygoel. Diolch, band. Wel, does dim rhaid I fi gofyn os mae pawb di codi bore yma ar ôl y can yna. So, croeso pawb. Enw fi ydy Jack Newbold, a dwi'n gweithio i Undeb y Gair. Dwi'n gweithio yn De Cymru ac yn helpu eglwys i cyrraedd y plant ar ieuenctid sydd ddim yn dod i eglwys. A bore yma, dyn ni am cario ymlaen yn Colosiaid. A dyn ni am dathlu dipyn bach mwy am y Pasg. Pwy fama sydd wedi cael wy siocled Pasg a wedi bita fo yn barod? Da, falch i gweld. Pwy fama sydd dal hefo wy siocled ar ôl? O, chwarae teg. Amazing. Da i gweld. Iawn, so, dyn ni am cario ymlaen yn Colosiaid 1 o 15 i fyny at 29. So os ti efo Beibl, os ti gallu troi i'r darn yna o'r Beibl, page 1 on your phones. Classic. Iawn, okay. Mae'n dangos yn union sut ydy'r Duw anweledig, y mab hynaf, wnaeth roi ei hun dros greadigaeth gyfan. Cafodd popeth ei greu ganddo fe, popeth yn y nefoedd ac ar y ddaear, popeth sydd i'w weld a phopeth sydd anweledig, y grymoedd a'r pwerau sy'n llywodraethu a rheoli. Cafodd popeth ei greu ganddo fe i'w anrhydyddiau. Roedd yn bodoli o flaen popeth arall, ac fe sy'n dal y cwbl gyda'i gilydd. Fe hefyd ydy'r pen a'r corff, sef yr eglwys. Fe ydy ei ffynhonnell hi a'r cyntaf i ddod yn ôl yn fyw. Felly, mae e'n ben ar y cwbl i gyd, achos roedd Duw yn gyfan gwbl wedi dewis byw ynddo ac yn cymodi popeth ag ei hun drwyddo, pethau ar y ddaear ac yn y nefoedd, daeth a heddwch drwy farw ar y groes. Mae'r darn yma yn eitha fawr, darn eitha fawr o'r Beibl. A weithiau, ar ôl edrych ar darn fawr o'r Beibl, mae gallu bod yn eitha cymleth i ni deall. Felly, be dwi am wneud bore yma ydy cymryd 3 darn bach o'r darn yma i helpu ni deall be sy'n mynd ymlaen. So, rhif cyntaf dwi hefo ydy mae'n dangos yn union sut ydy'r Duw anweledig. So, mae'n deud yn y darn yma bod Iesu yn dangos yn union sut ydy'r Duw anweledig. Mae Duw yn perffaith, a ni'n methu gweld Duw, a mae Iesu yn helpu ni gweld pwy ydy Duw. Felly, dwi hefo 3 llun, a dwi am ddangos y 3 llun yma, a dwi eisiau i chi trio dyfalu pwy ydy'r llun yma. So efallai bydd o'n model, efallai bydd o'n drawing, efallai bydd o just bloc o lliw, a dwi eisiau chi trio dyfalu pwy ydy'r y pobl sydd yn trio cael the people that they represent, okay? So, llaw i fyny, os ti'n gwybod, statue o... Di'r slides ddim yn... There we go. Llaw i fyny. Pwy ydy hwn? Iawn, pwy ydy o? Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Da iawn. Ydy o'n edrych fel Cristiano Ronaldo? Ddim model gret o Cristiano Ronaldo. Dyma llun o Cristiano Ronaldo wrth ymyl yr statue. A dyma llun o be byse Ronaldo yn edrych fel os oedd yn edrych fel y statue. Iawn. Dyn ni hefo dipyn bach o Microsoft Paint yn fama. Pwy ydy'r person yma? Llaw i fyny os ti yn gwybod pwy ydy'r person yma. Neb? Mae Meg yn meddwl bod hi hefo'r ateb.
Go on then, Meg. Beyonce? Ddim cweit Beyonce. Mae hi yn canu. Pa ffilms mae hi'n actio i fewn? Dwi'n methu cofio'r ffilms mae hi i fewn. Ond mae hi yn canu. Ti efo'r ateb siriol? Miley Cyrus. Miley Cyrus. Na ni weld os ti'n iawn. Miley Cyrus, da iawn, da iawn. OK. Felly, dyn ni gallu gweld o'r drawing yma, di o ddim yn horrendous, di o ddim yn... Bydd o'n well na be dwi gallu wneud, i bod yn onest. Iawn, yr un ola. Pwy ydy'r tri yma? Pwy ydy'r tri yma? Patrick, SpongeBob a Squidward. Patrick, SpongeBob a Squidward. Wyt ti'n iawn? Ei! Da iawn. Da iawn. So, dyn ni gallu gweld o'r drawings a'r lluniau a'r models pwy ydy'r pobl. Dyn ni gallu recognisio pwy ydyn nhw. Ac yn y darn yma o'r Beibl, mae'n deud bod ni gallu gweld pwy ydy Duw anweledig, trwy edrych ar pwy ydy Iesu. Felly, jyst cyn i fi symud ymlaen, dwi hefo cwestiwn. Dwi isio un gair sydd yn disgrifio pwy ydy Duw, pwy ydy Iesu i ti, neu pwy ydy Iesu yn ddangos i ti bod Duw. Ti'n gallu jyst gweiddio allan. Sorry? Cool dude. Yeah, mae Iesu yn cool dude. Felly mae Duw eitha cool, yeah. Yeah, da. Brenin, da iawn. So mae Iesu yn dod i'r byd. Mae brenin dim bach yn gwahanol, a mae'n ddangos trwy hanes y Pasg pa fath o brenin. Brenin llawn cariad tuag ato ni. Da, diolch. Y gora, amazing, diolch bod Duw y gora. Dyn ni gallu gweld hynny trwy Iesu a faint mae'n neud dros am ni. Caredig, da iawn. Un neu ddau arall. Pwerus, cariadus, amazing. Diolch yn fawr pawb, a sori os dwi heb di dod at y ti yn fanna. Amazing. Iawn, dyn ni am symud ymlaen i'r darn nesa. Rhif 2 o'r darn yma yn y Beibl. A mae'n deud, achos roedd Duw yn gyfan gwbl wedi dewis byw ynddo. So dyn ni gallu gweld pwy ydy Duw trwy Iesu, ddim jyst bod Iesu yn fel llun o pwy ydy Duw, ond bod Duw yn byw yn Iesu, bod Iesu rhan o pwy ydy Duw. A mae hyn gallu bod yn eitha cymhleth hefyd. Felly, dwi efo llun o triongl, a mae'r darn yma, mae'r triongl yma yn helpu ni deall pwy ydy Duw. So mae yna tri ochr gwahanol o'r triongl. Mae yna Duw y Tad, Duw yr Ysbryd Glân, a Duw Iesu yn mab. A mae i gyd o'r ochrau yna yn gwahanol, ond mae i gyd o'r ochrau yna rhan o'r un triongl. Mae'r tri yna dal yn Duw. So mae hynny yn anhygoel i gwybod. A rhif 3, dwi'n meddwl, y trydydd darn o'r darlleniad yma, dwi'n meddwl sydd yn pwysig ni deall, ydy daeth Iesu a heddwch drwy farw ar y groes. Ond beth mae hynny yn golygu i ni heddiw? So pob blwyddyn, dyn ni'n dathlu y Pasg, dyn ni'n dathlu bod Iesu wedi dod i'r byd, bod wedi marw ar y groes, ac bod wedi marw ar y groes dros y ni cymryd ein lle. Dyn ni'n dathlu hynny oherwydd dyn ni ddim yn cymryd y cos byna dim mwy. Ond beth mae hynny'n olygu? Ei helpu fi, dwi angen un plant a un ieuenctid.
Ti eisiau dod i fyny? OK, pwy dyn ni? Cadi, ie? Sorry? Lydia, sorry Lydia. Whoops. Be di oedran ti, Lydia? 12. O, iawn. OK. All right. Dwi angen un plant then. Brawd ti. Ti eisiau mynd yn erbyn brawd ti? Gret. Iawn. Dewch i fyny. Briliant. Da iawn. Be di enw ti? Caleb. Caleb a Lydia. Gret. Iawn. Caleb a Lydia, mae gennau quiz bach. A dych chi'n mynd yn erbyn eich gilydd. Sorry, rhieni. So, yn y quiz yma, dwi am gofyn cwestiwn. Dwi am cychwyn gyda Caleb, ac ar ôl na i gofyn cwestiwn i Lydia, a mynd yn ôl at Caleb, Lydia, Caleb a Lydia. So, 3 cwestiwn o'r un. Ond ddim just quiz gyda praise, na, dwi ddim am wneud hynny. Dwi efo quiz gyda cosp. Dwi efo quiz gyda forfeit. A'r forfeit yna ydy wyneb llawn o hufen. So, y person gyda'r lleia o atebion cywir yn mynd i cael wyneb llawn o hufen. Wyt ti'n barod? OK, so Caleb. Cwestiwn cynta. Pa bwyd sy'n cael ei defnyddio i creu wy pasg? Chocolate. Cywir. Cywir. 1 pwynt i Caleb. Lydia. Faint mae'r wy pasg mwyaf yn yr byd yn pwyso yn kilogram? Ti isio llun i helpu ti? Dyma'r llun o'r wy pasg siocled mwyaf yn y byd. Faint o kilogram? To the nearest 100 o kilogram. 100. 100 kilogram? Na, yn anffodus mae'n 8,000 kilogram o siocled yn fanna. Lot o siocled. Sorry Lydia, ddim pwynt ti yn fanna. Caleb. Pa lliw yw siocled normal? Brown. Brown? Cywir. Cywir. Lydia, beth yw hoff siocled Caleb? Hoff bar o siocled Caleb? Bar o chocolate wy pasg. Os ti'n gwybod y hoff wy pasg Caleb? Caramel. Cadbury's caramel. Ydy o Cadbury's caramel hoff? O! Da iawn, da iawn. Iawn, 2-1. Cwestiwn ola. Caleb, pa diwrnod ydyn ni'n dathlu y pasg? 7 o Ebrill. Pa diwrnod o'r wythnos? Sul. Di Sul. Cywir. Cywir. Iawn, di o ddim yn edrych yn gret, Lydia, i bod yn onest. Iawn, be na i ddeud ydy, os sy'n cael yr un yma'n cywir, na i rhoi 2 pwynt. OK? A bydd y 2 ohonych chi yn cael cream hufen yn y wyneb, ie? Ie? Iawn, OK, so, cwestiwn ola. Faint... Paid â poeni. Iawn, faint o cream eggs ydy Cadbury yn creu pob blwyddyn? Sut ti'n mynd i gwybod o? Ti ddim yn hoffi Cadbury's? 10,000. 10,000? Ddim cweit. 500 miliwn o Cadbury's cream eggs. Felly, yn anffodus, Lydia, Caleb, ti eisiau helpu fi gyda'r plat yma? Na? Yn anffodus, Lydia, na i just llenwi'r plat yma. Paid y poeni.
Ydy hynny'n digon? Lovely. Iawn. Wyt ti'n barod, Lydia? Mae Cameron yn mynd i dod i fyny a cymryd lle, Lydia. Ti eisiau fi rhoi o yn wyneb ti neu ti eisiau mynd amdani? Just go for it, Jack. Iawn. Barod? 3, 2, 1. Cameron Jones. Mae yna towel yn fanna. Dwi'n sori am hwn. Dwi'n sori. Na i glirio fo i fyny ar ôl. Diolch yn fawr. Iawn. Lle mae darn o papur fi? Ar y llawr yn fama, diolch. Anhygoel, diolch. Wel, diolch i'r ymddiddolwyr yn fanna. Diolch Cam hefyd. Yn anffodus, mae neb yma yn perffaith. Yn anffodus, dyn ni gyd yn neud pethau o'i le. Dyn ni gyd yn neud rhywbeth drwg. Ac oherwydd hynny, ac oherwydd bod Duw yn perffaith, dyn ni'n cael ein gwahanu oddi wrth Duw. Ac dyn ni'n heiddi cosp, dyn ni'n heiddi y forfeit am y pethau drwg dyn ni'n neud. Ond dydy Duw ddim yn gadael popeth yna. Na, mae'n dweud bod Iesu yn dod i'r byd fel aberth perffaith. Daeth y heddwch drwy marw ar y groes. Mae Iesu'n dod fel aberth perffaith i cymryd ein le ni. Dipyn bach fel wnaeth cymryd lle Lydia gyda'r cosb yna. Oedd Cam ddim yn heiddi yr cosb yna, oherwydd oedd Cam heb i fynd i cymryd y quiz, ond wnaeth Cameron cymryd lle Lydia fel aberth. Ac oedd Iesu yn dangos ei cariad aton ni trwy cymryd y cosb dyn ni'n heiddi, oherwydd dyn ni wedi gwneud pethau o le, mae Duw wedi cymryd lle ni, mae Iesu wedi cymryd lle ni. A di o ddim yn gorffen yna yn chwaith. Na, dyn ni'n dathlu y Pasg oherwydd 3 dydd ar ôl hynny, mae Iesu yn dod yn ôl yn fyw. A mae'n ddangos i ni bod o hefo pŵer dros marwolaeth, pŵer. A mae hynny'n ddangos i ni bod ni gallu mynd i'r nefoedd gyda Duw, bod ni gallu cael perthynas gyda Duw eto. Mae hynny'n anhygoel, mae hynny rhywbeth dyn ni gallu dathlu. A dyna pam, dyn ni gyd yma heddiw, oherwydd bod ni'n dathlu bod Iesu wedi cymryd ein lle ni, a bod ni gallu cael perthynas gyda Duw. A i gorffen rhan fi, a dyn ni am mynd yn ôl at y band, maen nhw'n mynd i canu can mewn eiliad. Cyn hynny, mae Duw yn galw ni i wneud 2 peth pwysig iawn yn y darn nesaf yn y Beibl. Dwi wedi highlightio 5 darn, felly dwi angen ffeindio'r lle cywir. So mae'n summarisio be o'n i'n deud. Chi oedd mor bell oddi wrth Duw ar ein adeg, roedd yn ei elynion iddo ac yn gwneud pob math o bethau drwg. Mae wedi gwneud chi'n ffrindiau iddo'i hun drwy ddod yn dyn o gig a gwaed a marw ar y groes. Mae'n dod â chi at Duw yn lan, yn ddifau a heb unrhyw gyhuddiad yn eich erbyn. A dyma be mae Duw yn galw ni i wneud amdan hynny heddiw. Mae Duw yn galw ni, rhaid i chi ddal i gredu, a bod yn gryf ac yn gadarn, a pheidio gollwng gafal yn y gobaith sicr mae newyddion da yn eich gynnig i chi. Dyn ni'n dathlu y Pasg, dyn ni'n credu bod Iesu wedi gwneud beth mae'n wedi wneud. Ond di o ddim jyst yn gorffen yna.
dyn ni angen dal i gredu. Dyn ni dal angen cymryd gafal ar y gobaith mae hynny'n rhoi i ni. Ac i gorffen, mae Duw yn galw ni i mynd allan a dweud i pobl eraill hefyd. Mae Duw wedi dangos fod y dirgelwch ffantastig yma ar gyfer pobl o pob cenedl. Dyn ni'n cyhoeddi'r neges amdano ac yn rybuddio a dysgu pawb mor ddoeth ag y gallwn ni. Felly, dyn ni hefo'r cyfrifoldeb i mynd allan a rhannu y newyddion anhygoel ar be mae Iesu wedi wneud dros ni i pawb, i pobl o pob cenhedloedd, o pob cenedl, sori. A mae hynny'n rhywbeth rili dda dyn ni'n gallu wneud. Iawn, mae'r band yn mynd i dod i fyny, a dyn ni am canu ein can nesaf. Diolch, Steph. Diolch, Jack. Mae hwnna yn newyddion da. Mae newyddion da sy'n neud i chi fod eisiau dawnsio, yn dydi? Barod i dawnsio? Mae rhai pobl ddim angen help i dawnsio. Mae nhw fel ffynnu lawr yr aisles, mae yna mosh pit bach fan hyn. Mae rhai pobl angen dance moves. So dyna sy'n gyda ni yn y can nesaf. Chi'n barod am y dance moves? Yn y can nesaf, byddwn ni'n canu, pan dwi'n cofio beth wnaeth Iesu i mi, does dim troi nôl i mi mwy. A pob tro ni'n canu does dim troi nôl i mi mwy, ni'n mynd i troi o gwmpas. Fel hyn, A mae'r geiriau yma'n dod fyny lot yn y gan. So chi'n mynd i fod yn dizzy ar diwedd y can yma. Does dim troi nôl i ni mwy, a ni'n mynd i troi rownd. Ac yn y kit gan, ni'n mynd fel hyn. Na, dim o gwbl, does dim troi nôl i mi mwy. Os rhywun eisiau dod i dawnsio ar y llwyfan i ddangos i pawb y moves, ti isio? Ti isio mynd fyny fan hyn o'r sian? Diolch, beth efo ti? Betsan, diolch Betsan. Os rhywun yn mynd i ddod i dawnsio efo Betsan? Lle mae Owain di mynd? Neu lawr yn y ffrynt, wrth gwrs. Dewch lawr i'r ffrynt, plant, i dawnsio efo fi. Achos dwi'n methu gweld chi dros y pobl mawr yma. Dewch ymlaen, ni'n mynd i ganu, ni'n mynd i ddawnsio, ni'n mynd i ddathlu. Pan rwy'n cofio beth wnaeth Iesu mi. Dych chi eisiau sefyll gyda fi? Pan rwy'n cofio beth wnaeth Iesu i mi. Pan rwy'n cofio beth wnaeth Iesu i mi. Does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o gwbl Does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o gwbl Does dim troi yn ôl i mi mwy. Ffantastig, chi'n edrych yn dda ar y llwyfan hwnna, diolch. Dyn nhw'n dawnsio mas hwnna? Di pawb yn dawnsio? Come on. Pan rwy'n cofio iddo farw ar Galfari, does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan rwy'n cofio iddo farw ar Galfari, does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o gwbl does dim troi yn ôl i mi mwy. Dim o gwbl does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan rwy'n cofio iddo atgyfodi yn byw, does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan rwy'n cofio iddo atgyfodi yn byw, does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o gwbl does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o gwbl does dim troi yn ôl i mi mwy. Hei, chi'n dizzy eto? Mae gen i un pennill arall, so come on, os chi ddim yn dizzy, chi ddim yn dawnsio digon caled, come on. Pan rwy'n cofio iddo roi yr ysbryd glân, does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan rwy'n cofio iddo roi yr ysbryd glân, does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o gwbl does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, dim o gwbl does dim troi yn ôl i mi mwy. Na,
all beidio chofio amdano. Pwy all beidio ffrwd Dyma gariad na danango. Tra bod nefoedd wen yn bod. Pwy all beidio? Pwy all beidio chofio amdano? Pwy all beidio ffrwd Dyma gariad na danango. Tra bod nefoedd wen yn bod. Amen. Gwych cymryd sydd. Okay, so John's Ffrwd Byw. Dwi'n hefyd yn gweithio i SU Cymru. A dwi'n mynd i rhannu tipyn bach am beth da ni'n wneud heddiw. Ond cyn ni dechrau, dylse ti wedi cael un o hein ar y ffordd i mewn. Wyt ti'n gallu pigo fo lan a dangos o i fi? Ie, diolch yn fawr. Okay, hefyd, sbio yn ofalus arno fo. Mae rhai ohonoch chi, ddim lot ohonoch chi, efo... Diolch, Jack. Diolch, Jack. Mae rhai ohonoch chi efo, fel ar y troed, fysa'n dweud 95. So pawb dal o fo fyny, os mae'n dweud 95, cadw fo fanna. Os mae ddim, dyna fo lawr, okay? So sbio o gwmpas faint sydd ar ôl. Does dim lot na. Ti'n gallu weld? So wyt ti'n gwybod bod mae hwn yn helpu ni dangos faint o plant a ieuenctid sydd yn rhan o'r eglwys neu capel. So mae 95 allan o 100 o plant a pobl ifanc ddim yn rhan o capel neu eglwys. So dim ond 5 allan o 100 yn rhan o capel a eglwys. A mae hwn yn rhywbeth really pwysig i ni fel SU. A dyna be mae gwaith ni i gyd amdan yw sut da ni fel eglwysi a capeli yn gallu cyrraedd y 95 sydd ddim yn rhan o capel neu eglwys. A dwi hefyd eisiau ti wneud rhywbeth efo llun fach hwn dwi wedi rhoi i ti. A os mae yna rhai plant sydd ddim efo un, mae yna rhai oedolion efo rhai sy'n gallu, dwi'n siŵr, rhoi nhw i ti. Mae yna rhai pethau lliwiau a mae yna rhai dillad. A dwi eisiau ti troi un chi i mewn i un o ffrindiau ti sydd ddim yn mynd i capel neu eglwys. A rhywun bod ti'n gallu dechrau gweddio droso. A hefyd, mae gen ni, oedd Jack yn siarad am Iesu yn farw dros ni, a mae gen ni rhai llyfrau bach, a mae yna bwrdd dros fanna, a mae yna un o hein i pob plentyn yma yn gallu mynd â. A dwi jyst eisiau rhoi hyder i ti, fel plant, i meddwl am rhywun fysa ti'n gallu rhannu am Iesu efo, a falle fydd y llyfr yna rhywbeth fod ti'n gallu rhoi i nhw. So dwi'n mynd i just... Dwi'n meddwl fod dau mics yn gweithio mewn gilydd. Dwi'n mynd i just siarad am bach am gwaith SU, a wedyn mae Rachel Wraig fi'n mynd i dod i fyny a dweud stori am rhywbeth sy'n digwydd. So mae SU, fel dwi wedi dweud, mae holl pwrpas SU yw cyrraedd y 95 o allan o 100 o plant o pobl ifanc sydd ddim yn rhan o eglwys. Oedd ni fel mudiad wedi newid pob dim da ni'n neud at y pwrpas yna. So pob dim da ni'n neud, da ni'n stopio pethau sydd ddim yn helpu ni cyrraedd y 95. Ond hefyd, da ni wedi gwneud ymchwil i dysgu mwy am sut da ni'n gallu cyrraedd y 95 yn ffordd effeithiol. A da ni wedi gwneud bach o ymchwil o'r enw Faith for Gen Z. A mae hwn ar gael ar wefan SU os ti eisiau darllen mwy amdano fo. A be mae hwn wedi ffeindio allan nhw, bod pobl ifanc sy'n dod i ffydd
sy'n ddim yn dod o cefndir Cristnogol yn barod, oedd na fel 3 cam oedd nhw'n mynd trwy i cyrraedd, i dod yn Cristion. Oedd y cam cyntaf oedd fod nhw'n teimlo fod nhw'n perthyn i grŵp, neu perthyn i grŵp Cristnogol, hyd yn oed pan oedd nhw ddim yn Cristion eu hun, oedd nhw'n dod i grŵp, ond yn syth o dydd un, oedd nhw'n teimlo fod nhw'n perthyn, oedd pobl yn neud i nhw teimlo fod nhw'n rhan o grŵp. Wedyn, oedd nhw'n dechrau weld sut oedd Duw yn gweithio, oedd nhw'n dechrau weld Duw yn ateb gweddiau, oedd nhw'n dechrau dysgu am y Beibl, oedd nhw'n dechrau credu. A wedyn, ar ôl hwnna, oedd nhw'n dechrau traws newid, oedd nhw ddim yn dechrau byw mewn ffordd fel Cristnogion, oedd nhw ddim yn fel fod nhw'n gorfod sort of trio wneud rhywbeth, ond oedd Duw yn dechrau newid nhw. So dyna y 3 cam, a ni fel SU yn trio gweithio mewn ffordd i helpu eglwysu cyrraedd pobl ifanc yn y ffordd yna. Oedd hefyd, oedd ni'n ffeindio fod pethau rili pwysig yw fod nhw'n gallu cael rhywun fod nhw'n ymddiried, a hefyd fod nhw'n efo dewis yn y ffordd maen nhw'n gallu ymateb i Iesu a ffordd maen nhw'n gallu ymateb mewn grŵp Cristnogol. A da ni wedi adeiladu fframwaith o'r enw Dangos Iesu, a mae yna 4 cam yn hwnna sy'n helpu ni fel eglwysi a capelu, rhoi lle fel ffordd i pobl ifanc a plant dod i Crist. So mae'r 4 cam yw cysylltu, so mynd allan i lle mae nhw, adeiladu perthynas efo nhw, rhoi siawns i nhw archwilio'r Beibl, rhoi siawns hefyd i nhw ymateb i Iesu mewn ffordd gwahanol, a hefyd creu lle i nhw gallu tyfu mewn ffydd, a da ni'n rhoi enw hein yw fel cymuned tyfu. A hefyd, oedd yn pwysig bod yna bobl yn yr eglwys sydd yn fel really canolbwyntio ar y bobl ifanc sydd ddim yn dod o'r eglwys. So, a da ni'n galw nhw tywyswyr ffydd. Bobl sy'n just really caru pobl ifanc a cerdded efo nhw i dod i ffydd. So mae Rachel yn mynd i dod i fyny i dweud stori am un o'r tywyswyr ffydd ni, wel 2 o nhw, Ruth a Lox yn Hwlffordd, a be maen nhw wedi wneud i kind of dangos beth sy'n digwydd. Sori, yna fod fideo, ond oedd o'n un sal a wedyn mae Ruth wedi bod i ffwrdd. Ond mae Ruth a Lox yn byw yn Hwlffordd. Mae nhw'n gwpl briod. Mae Lox yn dod o Kenya a mae Ruth yn dod o Sir Benfrac yn medru siarad Cymraeg. Mae'r 2 ohonyn nhw efo 2 o blant bach, Josiah a Roxy. A maen nhw wir wedi teimlo Duw yn galw nhw i plannu eglwys mewn cymuned yn Hwlffordd ar un o'r stada fwyaf yn Hwlffordd, The Garth Estate. Mae yna fatha parc bach yna a mae yna llwyth o tai o gwmpas. So maen nhw'n really credu fod Duw wedi galw nhw i gweithio gyda'r teuluoedd yn fanna. Felly, nid ha dwytha, y rha cynt, nathon nhw menthig yr cawell peldroed sydd gyda ni, a nathon ni mynd i'r parc yna, nathon ni roi'r gawell i fyny, a nathon ni roi llwyth o gweithgareddau gwahanol ymlaen, just i dod i adnabod y plant a pobl ifanc a'r teuluoedd yn y gymuned. O hynna, nathon nhw ddod i adnabod un teulu yn arbennig, ag 2 o'r pobl ifanc. Mae yna 7 o blant yn y teulu dynas sengl, efo 7 o blant mewn tŷ bach, stad yn Hwlffordd, yn stryglo ac yn ffeindio bywyd yn anodd. A nath 2 o'r pobl ifanc, plant hi dod i'r gweithgareddau, nath nhw dechrau magu perthynas gyda hi. Mae'r eglwys hefyd wedi gwneud lot o pethau gyda'r mam yn helpu roi bwyd i fi a cymwynas a pethau fel yna, helpu hi gyda'r plant yn yr ysgol hefyd, pan mae yna problemau yn yr ysgol gyda nhw. A trwy'r perthynas yna, mae'r 2 pobl ifanc, trwy trio peidio enwi nhw, ond mae nhw wedi dod i mewn i'r eglwys, a mae'r teulu wedi dechrau dod i'r eglwys, a ha dwytha nath y 2 hynna rhoi bywyd nhw i Iesu Grist, a nath y 2 cael ei bedyddio. So, mae'n really awesome. O dim cysylltiad gyda capel na eglwys, dim byd o gwbl, dim yn nabod dim byd am Iesu Grist o gwbl, ond yn dod ymlaen yn ei ffydd rwan hyn. Ond mae'n just yna, dim just i dangos, it's not like a show-off story, ond just i annog chi, pan da ni yn meddwl am yr atgyfodiad, pan da ni'n meddwl bod mae Iesu Grist wedi gwneud dros ymni, mae mor wych, ond mae yna mwyn i ni gallu rhannu gyda pobl eraill. So dwi rili eisiau annog chi'n feddwl, lle mae'ch cymuned chi, lle yn eich cymuned chi mae'r pobl ifanc
na, ble mae'r plant na, ble mae'r teuluoedd na sydd wir angen nabod Iesu Grist, a beth ydych chi'n gallu gwneud fel capon eglwys i mestyn allan iddyn nhw cael dod i gwybod am y gwirionedd yna dros nhw hunan. Diolch. So, just cyn i gorffen. Da iawn, Rich. Mae gen ni stondin bach ar ochr. Basically, be da ni pwrposes yw i helpu eglwysiau capeli i cyrraedd y 95. Da ni ddim yn charge o ddim byd, da ni just yma ar gyfer chi. So, just dod am cael sgwrs, os ti eisiau wneud rhywbeth i ymestyn allan. Dyna be da ni eisiau fod rhan o fo efo ti. Dylsyn ni lyfio rhoi adnoddau, rhoi fel help dod i wneud pethau fo ti. A mae yna, os ti eisiau darllen mwy am y fframwaith, mae yna llyfr yna am ddim dangos Iesu. Dod a cael un o hein, siarad i Jack neu fi am os ti eisiau mwy o cefnogaeth ganddyn ni. Ond hefyd, mae Jack efo yn weifio fel, mae yna llyfrau ar gyfer y plant. Bu farw Iesu dros y fi. Mae hwnna'n rhywbeth fysa ti'n gallu darllen y hun neu roi i ffwrdd hefyd i rhywun. So, gwych. Diolch yn fawr pawb am cael ni, a dyn ni jyst mynd yn ôl i Steph. Wel, diolch Jack, diolch John, diolch Rachel am dod ato ni, annog ni. Plant, gai weld eich ffrindiau chi. Gai weld. Dangos nhw fyny fi, gan i weld y ffrindiau yma. Oh, ffantastig. Ffantastig. Chi'n mynd i weddio dros ffrindiau chi? Ie? Yeah? Maen nhw'n edrych yn hyfryd. Fi'n siŵr maen nhw hyd yn oed mwy hyfryd yn real life. Rhai nhw'n edrych fel bach o statue Ronaldo yna. Ond, dyna ni. Chi'n mynd i ganu can efo fi? Ni'n mynd i ganu can i orffen? Be mynd i gyd sefyll i ganu te? Gallwch chi orffen lliwio tra chi'n cael squash mewn munud bach. Newch chi sefyll gyda fi? A fi eisiau clywed chi'n canu tro hyn, oce? O chi'n dawnsio'n ffantastig, ond tro yma dwi eisiau clywed chi'n canu. A mae'r geiriau'n syml. A byddai'n dysgu'r geiriau chi wrth i ni fynd ymlaen. Dim ond dau air sydd yn y pennill cyntaf yma. Diolch, diolch Iesu. Chi'n gallu canu diolch, diolch Iesu? Ie? Yeah? Newch chi canu gyda fi? A wedyn wrth i ni fynd ymlaen, na i dysgu'r geiriau wrth i ni fynd, okay? Gai clywed chi'n canu? Gai clywed chi'n canu? Fi'n siŵr bod gennych chi lleisiau ffantastig. Come on, ten, ni ganu orffen. Diolch, diolch Iesu. Chi'n canu mor dda a llir ar y gitar. Y pennill nesaf, diolch am ein caru. Okay, chi'n gallu canu hwnna? Diolch am ein caru. Ie, chi'n gallu canu hwnna i fi? Ti'n gallu canu hwnna i fi gitar? Diolch am ein caru, diolch am ein caru. Diolch am ein caru yw fy nghar. Diolch am ein caru, o diolch am ein caru. Diolch am ein caru yw ein car. Brilliant. Mae'r geiriau nesaf bach mwy anodd, ond fi'n gwybod chi'n gallu gwneud e, okay? Fedrai byth fyw hebddo. As gallwn ni byth byw heb Iesu, na. As ddim rhaid i ni, achos mae'n fyw. Ni'n gallu byw gyda Iesu heddiw ac am byth. Fedrai byth fyw hebddo. Fedrai byth fyw hebddo. Fedrai byth fyw hebddo. Fedrai byth fyw hebddo yw fy nghar. Fedrai byth fyw hebddo. Fedrai byth fyw hebddo. Fedrai byth fyw hebddo yw fy nghar.
Sut chi'n gallu sefyll yna mor llonydd? Hefo'r beat yma, dwi ddim yn gwybod yna. Mae rai bod chi yn statues bore yma. Come on! Diolch, hallelujah, yw fy nghan. Diolch, hallelujah. Diolch, hallelujah. Diolch, hallelujah. Diolch, hallelujah, yw fy nghan. Diolch, hallelujah. Oh, diolch, hallelujah. Diolch, hallelujah, yw fy nghan. Diolch, hallelujah. Diolch, hallelujah. Diolch, hallelujah, yw fy nghan. Diolch, hallelujah. Oh, diolch, hallelujah. Diolch, hallelujah, yw fy nghan. Hallelujah. Amen. Amen. Diolch yn fawr i chi yn y gair am ddod at ni. Nath Lewis flasho rhyw cyhoeddiad arall i fi, obviously. Mrs cyhoeddiadau, ond nes i ddim actually gweld o. Sorry, nes i kind of darllen rhywbeth am y clybiau. Gan i weld. Please byddwch yn snappy a mynd â'r plant i'r clybiau rwan. So mae'r gwaith plant a'r gwaith ieuenctid yn barod amdano chi. So mae'r grŵp 3 i 5 oed yn mynd i fod lawr yr ffreitur, so jyst fyny grisiau ble chi'n mynd am bwyd. Mae'r ieuenctid wedyn yn ystafell ymgynnull, ystafell dyn ni'n mynd trwyddo i gael bwyd. A wedyn mae'r gwaith plant blwyddyn 1 i 5 yn mynd i fod fyny grisiau yn Cilborth, so'r adeilad hir sydd lawr y gwaelod fan hyn. So mae hwnna i gyd yn dechrau rwan. Gweddill o'n i'n mynd i gael paned, a wedyn byddwch nôl fan hyn yn eich seti erbyn hanner awr wedi 11 ar gyfer y sesiwn nesaf hefo Arfon Jones.